Ha, bahai tong bailai, khakla no jotono kaham no tongnai hinwi. Haino hai norok baksa, noni bwskango, noni mobile screen o norok baksa kok thaya thani kok salai hinwi. Bahai tong bailai, please kisa comment khai di, noni comment ma khe belai no khusi wngnai. So guys, comment khaina ta pok di. Naigra na sab sab phaina ani live stream ang baksa kurungnani bagwi. So guys, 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 please, please, please comment कीजिए कौन कौन है मेरे live stream पर। Hello. देखते हैं sab sab phaikha ani live stream o. One viewers, thank you guys. Hello. Viewers, please comment khai di sab sab tong. So, ani live stream ang bwsak kurungwi tongmani bagwi belai no hambai. Tini ang ani life o prothom bar tini ang live stream salo live o phaio ang, salo ang live o phaijakya kunu din phano. So, sab sab phaikha, please kisa comment khai sagra de. So all viewers, bahai tong, bahai tong, bahai tong, please comment khai di. Naire tongo but comment khainai kebo kwrwi. So, thank you so much, phaimani bagwi ani live stream bo ang baksa kurungwi tongmani bagwi. Belai no hambai, sabo phaikha ekbar kisa comment khai di. Norokni comments ma khe belai no kha tongthoknai, tongthokwi phainai. Sabo sabo phaikha naigra na tini ani live stream bo. Ani voice clear wngya khe ano comment khe sawi mano. Comment khe sadi ani jodi voice clear wngya khe do. Kisa khe na ko. Guys, bahai tong, bahai tong, comment khaidi sab sab phaikha ani live stream o. So, thank you so much, Nokendro. Hi bro, hi, hello dada, bahai tong sagra de. Kaham da tong. Kaham da tong dada, please sagra de, mairok da chakha. Belai no hambai Tiprasa Mithun happy, hi everyone, hello. All viewers, one like done, thank you so much. Belai no hambai like khlaimani bagwi. Belai no hambai, tamrok khlai tong tai sagra dada nwng bahai tong, nukuni kaham no, okay, belai no hambai. Kokoroi, tini ang to salo waisa phano ang live stream o tamsa ang live o phaiya ko salo. Hingkai sob somoi ang night o mang live o phaio, night 8 to 9 PM ni bisingo phaio, tai 10 to 11 jora twi ang tongo. Hingkai ang se ko, okay, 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 kokoroi. Hingkai jara para porosi nini ano samani waisa o ang pogwi thangkha kisa. Hingke hi guys, viewers rok please comment khaidi sab sab phaikha. First of all to je viewers rok je phainai jotono ang hambai yapharo paiphlaiya hambai ani live stream bo ang baksa kurungwi tongmani bagwi. Phaidi chwng tini kok thaya thani kaham hamya haino hai chwng chengsabnai ani, jehetu education channel, hingke ang education kok no twiya konoi, motivation kok no twiya konoi kok salainai. Phiya ba norok jodi comments khaya khe norok comments ni mutabik se ang kok ma sanai. Gabur di, okay, yes, dara, belai no hambai ang, nwng ano waisa sale sakha ang exactly pogwi thangkha gabur di hinoi. Okay, hingke chwng tini cheng kok salainai, norok kok sungmani mori se net slow, belai net slow, ani de net slow wngkha na nini, ani to net slow ya, ani jago to net well kaham no tongo ani jago net to. Hingke viewers rok please comment, like khaidi, jodi like khai hwnkhe ba, to like khainani options maya khe ba saka o three dot tongo, jodi chajak kha hingke. Otherwise like khaina nangya. Hingke, hello Lana, phai kaham nono, welcome to my live stream, guys, belai no hambai. Phaidi chwng kok salainai ani live stream ni bisingtwi joto viewers rok. Please jodi norok like khainani muchung kha like khaidi, ang sana muchungo jodi norok like khainani options maya hwnkhe ba saka o three dot tongo, oro click khaidi, then o jaga like ni options mano like wng thanai. Khuna tamo saka bo khuna tothok, khuna thothok tei dara ani dara nini kami boro, okay, ani kami hinkhe Komolpuro, ang ani kami Komolpuro ta, hinkhe belai no hambai nono comment khaimani bagwi. Dibuni mai chakha da, yes, ang chakha, ang chakha mwnai Lana, nwng le chakha da dibuni, nwng dibuni mai da chakha, hinkhe khuna thothok, khuna thothok nwng mai da chakha dibuni bahai tong sagra de. So jotono je ani viewers song, je ani video no like khai tongnai, jam ano views khai tongnai, please norok jotono hambai yapharo. Tai jodi ani channel jodi katal hinkhe ba subscribe khaina ta pokdi, tai subscribe khaima loge loge bell icon no bo click khaina ta pokdi. Joto viewers no belai no hambai. Bahai tong bailai, kaham da tong tini. Norok jotono saimano chini present situations kisa hamya hai wng tongo, baki jaga rogo bo chini takhuk song, chini khoroksa Riyang hini, Riyang chini takhuk no, chini dophani, chini takhuk bini, bongni sago kisa hamya wngkha, kisa hamya, onek se hamya wngkha, chwng belai no afsos bini bagwi. Hinkhe chini takhuk songno ang abono koina muchungo, norok je jaga tongo, yaksi yagra naiya khe tonglai di, kaham khe tonglai di, hai da na. Saichung kunui lama o, lama ta ongkhor di, jodi chini Tiprasa bari hwnkhe to it's okay, no problems, kintu buini jaga o ba phatar ha o jodi tongkha hwnkhe o jaga rogo kisa chwng sotorko khe no ma tongnai, hai diba? Hwnkhe chwng sak sakno khiyal khe ma tongnai, chwng belai no afsus o bono twiya konwi, hwnkhe bini justice ni bagwi chwng jotono pray khainai, jehetu bo chini borok, chini Tiprasa hai de na. Hwnkhe Lana please sub khulai di do. Okay Lana please nwng chini takhuk Lokendra no bo subscribe di, bini vlogs no bo. Hwnkhe norok jotono a paso support khaiya khe chwng Tiprasa bai Tiprasa chwng jodi miliwi support khailaiya khe tei sabo support khaina ba na. Chwng jotono pal baksa no support ma khainai. Hwnkhe da Lokendra, nwng ani video rok nai please comment khe sagra de. Hwnkhe jo viewers song ang jotono koina muchungo please norok je ani channel o kwrwngwi tongnai amo baksa ang norokno thanks jotto ani takhuk tei bukhuk jono. Ang onek din kha live video phaiya. Ang ikhipi tin char, mane dui tin bar ang live video phaikha. Abo sara ang agi rok khe protek horo 8ta to 9ta ni bisingo ang live video phaio, 11 jora tongo. Hwnkhe video rok bo ang swnamnani bagwi kisa jora kesap wngwi tongo, aboni bagwi ang swnamjakya. But ang haino hai kiphilnai teisa swnamnai video, nono bo kaham kaham contents no tubuya kono ang motivation kok no tubuya kono ang phainai. Tabo na di norok baksa ang kok sanani bagwi YouTube ni, YouTube family sa baksa ang joto baksa malainani bagwi. Hwnkhe dibor ni mai chaya, chaya sarik 6ta se chanai. Okay. Kok kwrwi chwng khai phungo mai chaya. Sorry. Chwng khe phungo 6ta so mane breakfast khaio ba chwng dibor mai chana sango jiske phano. Hwnkhe aboni bagwi hwnkhe joto nainai rok chini Mithun bro no like khlai bai di. Okay, belai no hambai dada. Hwnkhe kok kwrwi je jani hamjakmung, phiya ba ang sana muchung jodi ani kok bai simi like ta khlai di, bolte nok jodi ano chajak kha hwnkhe ba ani video rok naiya nok interesting nangjago, ang bai kok sao nok interesting nangjago hwnkhe nok ani video no like khai di, like khaiwi ta thang di, jodi like khaiya hwnkhe no problem, hwnkhe jodi ani channel kwtal hwnkhe ba subscribe khaina ta pok di. Hwnkhe aboni bisingo ang tei kisa kok paina muchungo joto viewers rokno, ang je video banogo jeta ang content swnambo ang hai da. Kaisa kaisa content swnamnani onek kosto nango, ang 3-4 din ya 5-6 din somoi jora nangwi thango agi rogo bo. Hwnkhe o content no jodi norok chajak kha hwnkhe ba comment khai di, like khai di, no problem. Jodi norok chajak ya hwnkhe ba like ta khai di, bas kaisa comment o swi kwrwngni nini video samani je kok samani je word nwng tikhlaimani abono chaya kho hinwi comment khaiya khe ang bo bujinai khe ang next time bo hai khe kok sanani bagwi ang sudar khainai ta ang nijino changing khaina bagwi try toknai. Hai da na? Hwnkhe amo se, hwnkhe viewers song please norok comment khai di, bahai tong bai lai joto takhuk tai bukhuk song, norokni comments ma hwnkhe norokni comments ni mutabik ang kok ma sakha hwnkhe belai no tongthogo. Hwnkhe motivational kok, kaham kok, hwnkhe tei business ni kok twiya khe chwng salaio agi o ani video ni bisingtwi bo. Bebak no chwng kaham kaham no kok sai tongo. Hwnkhe tei dara saka, okay. Amo khe ang nini video naio. Okay, belai no hambai dara, phiya ba nwng comment rok khaiya ta. Comment bo khai di dara, comment khai khe ang saimano khe ani video sabo nai, sabo naiya. Tai taisa khe tamo comment, like, comment khaiya khe ang mane ani video ang se swnamani abo thik kok, thik khe ang swnamkha, ang kubui kok da saka, mane ani video no twiya kono ang buino busuk bujugwi mankha, abo ang bujio ta jodi ang bujugwi manya hwnkhe ba kok kwrwi hai da na. Nwng para phaina de, ang para o, ang tabuk Agartala o, hwnkhe para to ang thangwi phaikha, hwnkhe ang tei koi din pore ang kisa para o thangnai, para thangya konwi ang kisa phaiphina hai ba. Haino ta hwnkhe nwng khe mai da chakha bro? Yes, ang to mai chakha, ang thaijugo no mai chabaio, hwnkhe tabuk ang nogo ani nograi rok phainani kok, chini o jaga o ani friend rok ta, hwnkhe borok ang nogo phai kisa tini chwng achuklainai kok rok salainai hai da get together rok khailainai chwng. Ani nogo no, hwnkhe borokno naisingwi tongo ang, borok buphuru jani sok paino, hwnkhe aphuru to ang live stream rok ang khaiman glak, haiphano ang tini khaikha. Hwnkhe tini ang nogo bebak no mane kwbangma phainai nograi rok, mane kom charta families phainai nogo tini, charta families ni borok rok. Ani dol rok ta o jaga ni, ani dol phainai, ani logi song ni bini dol rok phainai, hwnkhe bini dol ni mane poribar, amo khe no total charta poribar phainai, ang already wngjak. Hwnkhe borokno invite khaijak, hwnkhe abo naising tongo ang. Haiphano ang video rok ta banokjak glak aboni. Hwnkhe toni male ani bo education channel, hwnkhe ang vlog channel aswk da glak, ang kaisa kainwi vlog dana bo ang chaitoknai. Gan ta khanai tongo. Copyright da phaino sai miya gan le pawi tongo yang bui tola o saljani gan tamwi tongmani. Kok kwrwi phai, copyright phaikha phaikha. Sojak no. Okay, ang je janala soji gana awaz a phaya tono. Ha? Bujiya? So, guys, please comment khaidi sab sab tong. Norok jodi comment khaya khe ang bai khe kok sawi interesting manai bana. Norok comment khaya khe je norok comment si motabi ang reply kha khe se belai no tongthogo, kha tongthogo phaio, mane kok sathogwi phaio hai da. Eka ang sak sak jodi comment kha mane kok sawi tong khe kisa bakha bo tom hai wngwa hai de bana. So kok koroi, Susmi Official, hello, hi, hello Susmi. So nono ang phai kaham yapharo ani live stream bo belai no hambai. Tom rok khai tong sagra de, chini bukhuk juk Susmi, dibor kaham nono bo belai no hambai. Hinkhe nini Facebook ni video rok ang naio belai no, belai no nwng ekdom kaham kaham video, reels rok banago. Hinkhe aboni bisingtwi nwng chini, tom sunai tabuk, YouTube o bo nwng amhai khe video no viral khai di. Damani tongo, nugui tongo, ang bo ibar ang kisa comment rok khainani bagwi mane khai to, khai ang tokha ang video naio nini, tini bo ang naikha nini reels nwng Facebook o khlaimani, ang to Facebook o reels rok banokya. Tani bagwi, tani male Facebook chwng operate khaina bagwi chini bagwi mana, hinkhe akheno ang jora jora o open khaio, naio, hinkhe kisa entertainment ni bagwi ang video rok upload khai rwo tamo se. Upload nini wife de, uklukgo nini wife de, yes, ani wife no uklugo, hinkhe bo kisa, bo vloggers no, hinkhe bini video no bo setting khai tongo tini phungni, hinkhe norok nugui mannai, tini phungo ang, chwng kisa breakfast ro tomo swnamkha, bahai khe aborok ni vlog banokmani ta. Hinkhe pa nukya balokha, yes, ang bo nukya balokha, haino kok kwrwi. Hinkhe ang bo video rok swnamjakya, onek balokha ba. Live stream rogo phaijakya, hinkhe video swnamjakya. Tani male ang tongmani jaga hinkhe ani to suru salo simi si ang kisa busy tongo office work ni bagwi. Hinkhe sarigo hinkhe ang somoi mano ta full ang evening ni simi somoi mano, hinkhe ang video rok swnambo. Hinkhe ang tabuk chuti o phaijak, nogo phaijak hinkhe ba nokni samung, nokni logi o baksa jora ma rio, chwrai rok baksa jora ma rio, jokhai amo bagwi ang kisa video rok swnamani kisa jora kesa wng tongkha ta. Naitugwi mano jora naituk maya amo hai kok ya, phiya ba ang eko mas der mas ni bagwi nogo phai ba kisa logi ni borok bai no ba chwrai rok bai baksa somoi no spend khainani muchungwi tongkha hinkhe maya ta hai da na. Okay, Susmi Officials ano sub khulai di do please. Okay, Susmi Officials nwng chini takhuk Nokendra no bo subscribe mano khaina hinkhe bo bo vloggers no hinkhe kaham video swnambo nok jotono apaso milwaya konoi video swnam lai di. Okay, te, sorry, mane support khailai di khoroksa no khoroksa. Susmi saka ai tangwi nwng khe Facebook rinani manasa. Okay, ang sawi khna dinai. Hinkhe Facebook, chwng Facebook, Instagram total 84 apps tongo, 84, 84 apps tongo chini bagwi ban, mane China ni apps rok chwng use khai maya. Ang amo bagwi chwng tamo, chwng duita mobile use ma khaio, hai da. Hinkhe ekta hinkhe tamo, je jaga ani Facebook tongo, Instagram tongo, abo hinkhe ang sudu room bisingo simi se tonio. Room ni phatar thang khe ani kaisa mobile tongo, ang o mobile no use khaio. Hinkhe chwng social, mane social activities no chini bagwi mana ta khai maya aboni bagwi do. Hinkhe bai Susmita bagwi, hello bai Susmita, nono belai no hambai, nwng hello bunai saka. Bai dibor kaham nono, kaham da tong sakre de bai Susmi, mai rok da chakha. Hinkhe tongmui rok mai saka, please kisa comment khe sakre de bai, bai Susmita. Susmi Official khe Nokendra nwng sub khai de thangwi ang ulo return khainai. Okay, amo hai kheno khoroksa khoroksa miliya kheno pal khai support khlai di khoroksa khoroksa. Like done, thank you bai, belai no hambai like done khaimani bagwi. Thank you so much. Bahai sakra di bai tei nwng kaham kung tongbai na bole, ang to kaham no tongo bai. Hinkhe bai chini nwng bo Agartala no tongkhana, Agartala gana o no tongkhana, chini yang chini nok rogo phaidi berainani bagwi. Norok phaikha hinkhe ang belai no khusi mannai. Ang nogo phaikhe ang jotono no invite khaio. Do ani nogo phainai se kwrwi. Iko tini hinkhe ek logi char jon borok ano phone khaikha, charta family phainai kho ang nogo tabuk. Hachuk ano phone khaio hinkhe ang kisa borok phaiya swkang live stream khaikhe nai hino ang live stream bo phaimani ta. Hinkhe tomsa, tom mane, hinkhe borok phainai, ek logi phainai borok, no problem, ek logi phano phaidi kok kwrwi, achuk lainai, kok sanai, get together khainai, hai da na, ao phainai, okay, bai nuk to ao phainai le hinwi sao, hai da, ao phainai le hinwi sao, phaidi, tini phaidi, khana phaidi, anytime jekono somoi phaidi, ang tabuk nogo no tongo, hinkhe achuknai, kok sanai, tei get together ni kisa, hai da na, hinkhe achukgwi cha rok nunglai, twi rok nunglai, hai da bai, phaidi ang nogo. Hinkhe ang to Agartala o tongo, nwng bo Agartala gana o no wngkhana, nini nok bo, hinkhe phaidi bai chini nogo berai phaidi. Hinkhe Malobi sis ni wife de, Malobi sis nini wife de, Malobi sis ani wife de. Ani wife no bo do, Malobi sis ani wife no ani khulumwi iko roko, iko nukha dan, roko jang iko. Iko, ekbar hai sagra de, iko, nukha rokoi tongo bo. Hinkhe oro bo kisa tini phungo chini kaisa vlog banokha. Hingke o vlogs no kisa bo swnamwi tongo ta, mane edit khai tongo. Hingke abono, hingke hi, hello, Malwi ko Malwi phaikha, hello, saka bai. Thank you guys, joto takhuk tei bukhuk chana belai no hambai. Ani live stream o ang basa kurungoi tongmani bagwi joto viewers rok no please norok o video no chajak kha kabo like khaidi, like khainani option nai kabo saka o three dot tongo, oro click khaidi, then like ni option mane like khaidi. Tai ani channel jodi katal wngkha please jotono koinai muchungo subscribe khaidi. Tai subscribe khaima loge loge bell icon o click khaidi. Bell icon o click khaina ta pokdi. Joto viewers no hello bai Sarada dibor kaham mwnai like, like, okay bai belai no hambai nono, dibor kaham bahai tong sakhe bai kaham kwrwngra tong. Onek din wngkha, norok baksa malaiya ang live stream ni bisingtwi ang niji bo jora nogo phaima, nogo phai tongmani bagwi jora rimaya nokni samung chari rok baksa aboni bagwi ang jora kisa khlaimaya tongkha. Sorry, aboni bagwi. Hingke, hi everyone, amo khe bai Sarada saka, okay, aboni pore khe Malwi saka, dibor kaham jotono, okay, dibor kaham, support khulai di, ano bo, okay, bai, well, ang support khainai, jotono ang support khaio. Hingke ani exactly text room bwsani laptop wng tongsio, jodi ani room wngkha ang tabuk ektu ba nini video no play khe kemo. Hingke Nokendra saka, Susmi Official sabdan ang nono comment bo rikha, okay, kaham kung no, but suduk sub khai khe simi ya sub khai di, khoroksa no khoroksa chwng Tiprasa rok jotono khoroksa khoroksa chwng support khai khe chwng tei sabono support khaina ba na. Hingke chwng akheno buini video no naiya kheno chwng chini net no, chini net pack no chwng expense khai paio chwng hai da khorcho khai paio. Net paidi be, hingke aboni sai ba chwng khoroksa ni, mane mone khaidi, tini ang bai Susmita ni wngko, to mane video nukha, bini vlog kata nukha, ang naina muchung ya, hai phano, mane nainani jora kwrwi, hai phano ang bono support khaina ta, mane ang play khai kheno berai tini kha. 10 minute ni video jodi ang play khai berai tini kha, bini 10 minute watch time bari oi thung, amai kheno khoroksa khoroksa support khailai di ta joto. Abono hai de ba na, hingke bai Susmita, I miss you, okay, belai no hambai norok, bai Susmita, I miss you, mane okay, tamo mui bai, mai chakha tini sao bai ang de, hingke ang khe tini ani bagwi onek special mui si, ang kok saka, kubui kok saka hingke alu baja tongo, alu french fries baja khaijak, hingke abo baksa tei ani ang tini phungo thangkha, ang logi borok muni tongo, hingke phungo thangkha ang khe kisa a paitokha, hingke a to songliya diboro ang mane tei kubuni jani khe ani bohokni jeda. Hingke abo bohokni da, hingke abo mankha kaham jat, hingke bang paitwi hingke ta abono, hingke abo bai ang tini mai chakha, ang belai no ekdom tamo ani favorite abo ang thokjago belai no. Hingke chini Saliji phaikha, dibor kaham, hi, hello, dibor kaham, Saliji bahai tong sakha belai no hambai, thank you so much, ani live stream phaimani bagwi. Hingke viewers, uklugo tong tutui si like done, like done basi Malwi, okay. Hi, bai Susmi, ang pore khe miss you, Nokendra mwnai, okay, ang pore khe Malwi saka bai Sarada khe iyang kaham no mwnai, norok khe kaham de, kaham de Malu no phunuk di mwnai, bo mwnai bo tongwi live khailiya, waisa phano mora i. Bo tongwi live khailiya si do, kai saimanya bo tongwi live khailiya, hingke kok kore khainai bai, hingke bo ani group ni iko bo kisa tini video edit khai tongo, amo bo phaimaya tongkha ta. Hingke bai wngkha chini Saliji phaikha like done kumui and bai. Okay, like done, belai no hambai. Thank you so much. Ani live stream phaina bagwi joto takhuk tai bukhuk chwngno. Hingke ang to tini no prothom bar ang salo live video khaio, ang salo live video khaiya. Horo mang khaio ang ani jetak live video phai horo mang khaio. Hingke tini salo phaikha, belai no hambai norokno joto takhuk tai bukhuk chwngno amo baksa kwrwngwi tongmani bagwi. Hingke amo pore khe Lana saka Tripura o watwi phaio de dara ye, mane tini to aswk kutung boya, amswk thanda boya, ta hingke normal no tongo, hingke sal to kaham no kisa phainani chances sarigo. Mane 10% chances tongo, 90% chance kwrwi phainani bagwi. Amswk mane kisa weather kaham no tabuk, kaham no tongo, kaisa kok kumui khuna di, khuna kha di. Yes, yes, sade, Saliji, Bobita Saliji, please sagra de, Bobita mwnai, hingke ang pore khai Bobita, please sub khulai di do, okay, sub khulai di, jotono abo kaham kok, hi Bobita mwnai, okay, hello bai Malobi, okay, Bobita mwnai, please nwng tamo sanani hinmani sadi ano bo, kok pore nini kok nwng saka khe ang belai no khuchi wngnai. So guys, joto no ani takhuk tai bukhuk joto no ang koina muchungo, please norok jodi video no chajak kha hingke bo like khai di, jodi like khainani options maya khe ba saka o three dot tongo, oro click khai di, then o yango like ni options maya like wngwi thani, okay. Hingke aboni bisingo ani channel jodi katal hingke ba joto takhuk tai bukhuk chwng norok jotono subscribe khai di, subscribe khaima loge loge bell icon o click khaina bagwi ta pok di. Okay, kumui live khaimani nini ro dollar da wng phai? Yes, dollar wng phaio do. Ang tabuk jeta saimani hinkhe, jeta ani knowledge wngkhe ta, chwng tabuk ang khe live video phaio, live video o borok kwbangma no phaio. Mone khai di tabuk to ani live video borok phaiya, tani ba amo khaya borok khabe na. Hingke agio to borok phaio, mane 2000, 3000 borok phaio. Aboni kuno matlab se kwrwi hai ma tongjago ta. Ang bo amsuk le siya, but kuno matlab kwrwi hai ma tongjago. Abo watch time bo phunukya do, jora jora phunugo watch time bo nai nai di, watch time bo phunukya. Hingke abo bisingo dollar bo nini kaya. Hingke je live khaimani pore, live khaimani pore jeta bui naijago, abo hingke dollar kao. Abo khe obviously kao no kao do, abo khe kao kaya wngya, abo khe kaui thango. Hingke abo watch time bo counting wngwi thango ta. Aboni watch time bo count wngo. Hingke je nai tong phuru ni hingke ani mote je bui paid khaio je rang rio nono, hingke mane membership nao, super chat rio, amhai rok hingke khaio, phaio ta je rimani do. Hingke nwng poila join khai di Nogendro, okay, okay, haikhe no kebo no ta sadi ki ang paina muchung ki ano support khai di. Ang tini khoroksa borok no thangkha hingke, ang khoroksa borok no oro jemon for example tini ang chini Munai Bobita ni jaga o thangkha kono jodi ang comment khaiya khe, belai no kaham full watch khaiya khe nwng, bukhukjwk Bobita nini video onek kaham belai naithok, ang nono like khlaikha, like done, subscribe done, please return khai di. Amhai rok jodi saka hingke bo bo nono return khainai no khainai, obviously khainai, ang bo khainai belai na. Hingke abo ano khai di hinwi sana nangya, chwng jotono jodi khai khe jotono kaham wng thango. Okay, nokha hingke Bachoi Malobi nwng bo kok sadi bro Mithun ni live video. Okay, nwng bo kisa kok sabai di bujang phaiya kwnwi, just 2 minute explain khai di. Ang pore khai kisa nahar phano naina ba mora. Okay, mora pho phai nahar phai di bo kopal. Phai nahar phai di bo. Yang bui audience no sawi tongkha iko. Sai mali o saka engka amra ke channel monetization wng pai tai watch time nangya, nangya kumui. Monetize wng pai khe live dollar mang watch time kwrwi hingkhe, watch time si maya hingkhe bahai khe dollar kanai sana. Watch time maya hingkhe bahai khe dollar kanai ba. Naima bui nainai bwle, bui naikhe no watch time bari khe tei ko. Watch time bai si. Tabuk mone khai di short video o 5K, 3K, example, 3K, 10K wng thango views. O jaga busuk bari ba. Abo kisa advertise tongo, hingkhe aboni jeta watch time, obo bo mano ta. Hingkhe watch time maya hingkhe, watch time maya hingkhe, jemon monetize ni sakang je watch time mamani, abo khe just monetize ni bagwi watch time counting. Aboni pore khe o watch time tei phunukya. Abo khe watch time oroni automatically hide wngwi thango. Hingkhe je watch time je phaimani, o watch nwng jesuk nainai, jesuk nini net khorcho wngnai, oboni si rang manai, oboni si income phainai bwle. Hingkhe nwng watch time maya khe bahai nai ba. Tini ani video no, for example, ang Munai Bobita ang kaisa kok sai khna, kaisa kok ang sawano, ang nono khna de hijago. Tabuk mone khai di, ani thani kaisa video tongo do. O video o mone khai di 100 jon borok naikha. Hingkhe o video ni, o video busuk kolok 10 minutes ni video, 10 minutes ni video 100 jon borok view thangkha. Tini ang play khaikha, 2 minute play khaikha, 2 minute naikha ang okhor thangkha. Okay, play khaikha ang 1 minute naikha okhor thangkha. Obo ama hai khe 100 jon phai khe bumsuk mannai, bumsuk nini, tomoni nini, bumsuk nini rang mannai, income bumsuk phainai ba. Hingkhe jodi 10 minutes video no 100 jon borok naimani jaga o at least khoroksa borok jodi 7 minute, 8 minute khe borok naikha hingkhe jesuk nainai amsukno watch time barinai. Hingkhe 100 jona borok jodi naikha hingkhe nwng hisab khe naidi, kom se kom 7 minutes khai kono, 7 minutes khai kono 100 jonani. Hingkhe amsuk nini earning phainai ta, jesuk borok naijaknai, jesuk time joroti borok nainai, amsukno earning kabang wngnai. Hai diba na? Amo si. Okay, kisa tongoi return khainai Nokendro. Okay, okay, Nokendro khainai boba, chini takhuk Nokendro jotono return khaio. Chini o jaga je group tongo, Malvi Vlogs, hingke Bobita G, hingke jono abo bujio kumui, kumui hambai. Okay, thank you so much, belai no hambai. Hingke amo pore khe chini Bachwi Malabi nwng belai naithok. Okay, Bachwi Malabi nwng belai no naithok bo. Hingke kisa makhang phurung phaidi, buino phaidi sai tongkha. Hingke thank you so much guys, joto viewers rokno amo baksa kwrwngwi tongmani bagwi jotono dibor kaham. Hingke ang tini live video phaimani ani main muksad hingke tamo, ani main kok hingke amo no ki tabuk chwng jotono sai mano, kisa jora chini Tripura ha o ekdom kisa thanda wng tongmani ta. Sal to kutung, weather to kutung no, but chini borok bai borok kisa thanda wngwi tongmani. Hingke nwng jotono sai mano tabuk chini Kanchanpur side o chini Riyang khoroksa chini takhuk bai borok hatsa incident wngmani pore tabuk kisa kutung wngwi tongkha. Hingke o kutung ni jora o chwng gi khiklai hingke tebo kutung wngwi thangnai. Hai da na hingke amorokno chwng naisigoi chwng kisa yaksi yagrano okhorya lama o okhornani phuru yang yang thangnani phuru chwng kisa naikoloi yakoni thangkha hingke chwng belai no abo kaham wngnai chini bagwi hai de na. Hingke je jaga thangdi je jaga tongdi kaham khe yapri seldi. Hai da, hwnkhe saichung kunui jodi nokni okhol ka hinkhe kisa sanjani sakangno bazaro thangdi, marketing khaidi, sanjani sakang nogo habdi. Mainly tabuk ang je samani kok hwnkhe ki nwng kiriwi tongdi amhai. Hai da, kiriwi tongdi amhai kokya, chwng kebono kirina nangya, but kaisa kok sakang khe kirina bo nango, nijini sakno kaham khe tongnani bagwi hai da. Hwnkhe chwng khoroksa borokno bo chwng biswas khaimaya. Hai da, chwng nijini samprino simi chwng biswas khaimano, buino to ani ukologo bui sao phaino sao phaiya, ang kebono kiriya hinwi sakang khe, jodi ani ukologo kunu dusman phano phaiya khe, kunu borok phano phaikha khe chwng bahai khe kati manai ba na, amo se naiya ang rang kwrwi bai, naiya ang rang kwrwi bai, tomsa ang tei comment pori gana ko, chini amro kaisa hambai ano Nokendra Munai, okay, bro Mithun nini cherai khorok busu, okay, ani cherai kunui tongo, hwnkhe boys, sorry, girls and boys, okay, duijona cherai tongo ani, hwnkhe ani cherai no nukha na, Malabi Vlogs ni bisingo bo nuknai bini o jaga bo tongo, hwnkhe abo khe abo buji muni, okay, okay, Kharchi mela naiya de. O cha, well, ang kaisa kok muktuma Kharchi mela. Bobita ji, Kharchi mela nainai ang obviously nainai, tamo sedeman ang agini simi wanai tongo, mansugwi tongo Kharchi mela buphuru phaino ang suti phaimani jora rogo tongno hinwi. But tabuk khe thik ang suti phaimani jora o no wngkha, ang belai no khusi wngkha khanaui, ang thangnai no thangnai. Kharchi mela o ang berainai, dorson bo khainai, mwtai khulumnai, ang oro bo thangjakya kho. Hwnkhe phainai o jaga norok bo dino phainai sa lai di, ekloge malai lainai mela rogo hai da na. Hwnkhe malainai vlogs rok banonai kisa entertainment rok khainai hai da. Hwnkhe chwngbo thangnai chini poribar chwng ekloge thanglainai berainai. Okay, nainai Bobita, okay, nung khai, okay, Bobita saka, naiya ang rang kwrwi, acha, ang rang kwrwi bai, okay. Rang kwrwi khe anthani phai rang na phaidi do, Bobita ji. Hwnkhe mwnai Bobita nwng rang kwrwi khe anthani phai na phaidi, ang nono rang hornai. Teibo nwng phaidi mela o. Ang norok joto baksa malaina bagwi excited, kintu kaisa kok saka khe, anthani rang kwrwi do, abo just joke se. Ang bo amswk rang gwnang ya do. Abo just joke se, mwnai Bobita. Hwnkhe norok mela o phaidi malainai, ang joto boino malainani bagwi belai no excited. Chini mwnai Bobita bai baksa, Saili bai baksa, Corona bai baksa, hwnkhe bai Susmita bai baksa, hwnkhe bebak tongo teibo chini YouTubers. Hwnkhe je chwng poilani simi jeta chengwi phaimani ta. Hwnkhe borok bai baksa chwng belai no malainani bagwi excited wngjak ang to. Nogo phaima malainani muchungo ta joto baino. Hai da malai khai se chwng nuknai, nuk khai chwng sini lainai hai da. Hwnkhe abono hwnkhe Thansa Officials phaikha. Da hwnkhe ang tabuk video upload khlai twtwi se live video kwrwngwi tongo bro. Okay, belai no hambai nono, takhuk Nokendra no ang live o kwrwngwi tongmani bagwi nini somoi, precious somoi no nwng khibiya kono ang bai kwrwngwi tongmani bagwi. Thank you so much. Thansa Official phaikha, hello Thansa Officials, welcome to my live stream. Thansa bahai tong sagra de mairok rwchakha. Hwnkhe okay, malo bisika, BM ni babu phaikha, okay, BM ni babu phaikha bo. Okay, hwnkhe Thansa Officials, dibor kaham dara, okay, nono bo dibor kaham, Thansa Official, Thansa mwnai, olok phaikha, like done dara, okay, belai no hambai, like done nono bo, thank you so much, ano live stream phaimani bagwi joto viewers rokno, ang jotono koina muchungo o video no chajak kha hwnkhe like khaidi, like khainani bagwi ta pokdi, like khaina options mai khe bo saka o three dot tongo, click khaidi, then o jaga like ni options mano, like wngwi thangnai. Jodi ani channel katal wngkha, please subscribe khaidi, tai subscribe khaima loge loge bell icon o click khaidi. Ang haino hai education channel, education kok no twiwi koni ang norokni bwskango haino ang kiphil phainai, tabuk khe jora crisis ni bagwi ang jora rimaya tongkha. Hwnkhe da Nokendra saka, bachwi Malobi no kisa bachwi kok sadi, yes, bo phainai, bo tabuk kisa washroom bo thangkha, hwnkhe bo phainai, ta kisa room bo thangkha ta bo, hwnkhe nini cherai no bo kisa phunuk di, okay, okay, ang phunuknai. Phaikhe to ang borokno sana, Ayush, Mating, phaikhe kisa, borok kisa tekha jaga o TV nai tongo, ta kisa room bo, next room bo borok achukjak, saya ko dara, nini bai no nihila baba, nung bo phaikhe kisa, hwnkhe ang phunuknai norokno jotono no, ani cherai no. Wait khaidi, saya ko dara nung khe mai da chakha, yes, ang chakha, ang mai chakha, hwnkhe mai chabai no ang live stream o phaio, norok baksa tini kisa kwrwngnani bagwi, call khojala. Norok baksa kisa kwrwngnani bagwi ang live stream o phaikha tini. Hwnkhe bahai tong sakra tei bagwi sabo. Hwnkhe so guys, please comment khaidi sab sabo phaikha. Ang tei bisi jora tongrak tini live stream bo. Hwnkhe takhuk, ani takhuk tai bukhuk song, jotto viewers song, ani live stream phaimani bagwi ang khabai khukbai jottono hambai yapharo paiphlaiya hambai. Thank you so much to all of you guys for coming to my live streams. Belai no hambai jotono no. Hwnkhe norok comment khaidi, norok comments khai hwnkhe ang kunu kok sathokya wngo. Tamni male norok comments khai khe norokni comments ni mutabik ang norokno reply khai kaham ni bising twi. Mane emon comment khaidi dake norokni o comments nukha hwnkhe tei masa borok bo nukha hwnkhe bobo interesting nangnani bagwi. Hai da education ni side phaisingo, business ni side phaisingo, kaham tongmung, kaham chamung, hai da na, hwnkhe kaham jaga, kaham memories, amorok no twiya kono kok salai kha hwnkhe Ang belai no teibo khusi mano, teibo excited wngo omo hai khe kok sanani bagwi. Tani bale na. Kai so viewers song please comment khaidi norok bo, olok mwnai song norok bo comment khaidi. Nokhani saka bwkhani maya nono ang pogwi maya, wow, wow. Nwngba wngo tomsanai tabuk chini BM ni number, BM ni bumung no tanna si baki tong se tabuk nwng. Exactly BM bo amhai kheno phaio ani live stream o phaikha hwnkhe. Bo phaikha kheno joto saka comment khai, hwnkhe kisa phaikha de. Hwnkhe iko, amo hwnkhe ani cherai Ayush, bini mung khe Ayush Debbarma, hwnkhe bo khe kusu ta. Hwnkhe tei masa phainai, bwrwi phainai, hwnkhe tongo ma tini. Hwnkhe dara like done, okay. Khakchang Kokborok, okay, belai no hambai mwnai live, ani live stream phaimani bagwi. Belai no hambai nono, thank you so much. Tai sat sat no like done khlaimani bagwi baba kam, kam just a minute. Yako tei masa, sit here, sit here. Ayo, tongkon, tongkon. Iko ekbar hi wng thangkha de jotono. Hi. Lachijak, lachijak thangkha tamo. Kok kwrwi, charai ba kisa lachijago. Laisa Debbarma Dibru kaham dara. Okay, Laisa Debbarma mwnai Laisa. Norok baksa ang buphuru malai sinai, ang belai no excited, norok joto ba baksa malainani bagwi ang thajingo chini mwnai Bobisa no bo ang sai khna rikha. Hingkai norok tabuk Kharchi mela o phailai di. Hingkai aphuru kisa phaiya kunui, to mane aboni sakang kisa communication khailai di, malai lai norok baksa norok joto bai no, je chini YouTube ni kaisa families tongo, o families bai bagwi ang joto bai no excited malainani bagwi nogo phaikha ba. Hingke mwnai Laisa no ang sanani muchungo, please nwng Agartala rogo phaikha hingke nini dada ni nogo habwi twi kapsa nungwi thana ta pok di to. Ang tongmani jora phano wngthok ya, ang kwrwini jora phano wngthok, ang kwrwi phano dada kwrwi phano bachwi tongo. Phaiya konoi, ang nogo phaikha twi kapsa nungwi thangni bujikha. Hingke joto viewers rokno ang koina muchungo aguli phaikha hingke ani nogo phaidi, phaiya konoi ang baksa kok rok salainai chwng jotono no. Bo bijak Kharchi mela nai, Kharchi mela nai kumui do. Tamo sakha nai kumui do, norok buphuru phainai sadi. Okay, ang phainai, ang next live video o ang phaikha khe ang obono ang sanai ta ang abono date fix kwrwi kho. Hingke koidin tong ang aboni bo aswk saimansiya kho. Well, ang phainai, ang saharnai, ang ekdin, ang message o phano rinai do. Ang ani community o phano ang message phano rinai. Ke tini wngtwi dino ang Kharchi mela thangwi tongo, amo hai rok ta. Hingke ang bo khe thansa o, mo, ni nana call khai tongo, baba nwng wngkha di. Okay, kisa call phai tongkha ani mama ni hingke bang line cut khai mari ka hai phano. Okay, nokni ja cute. Okay, thank you so much. Ang saka Lisa saka dara ani net on wngya wngwi tongo, ang hospital, tamo ang hotspot bai se nai tongo. Acha kok kwrwi, hingke hotspot nini jodi net on wngya tongkha no problem wngnai. Tei bai khe kaham no tonglai nwng thansa official saka Kharchi koi tarik, koi tarik o se wngkha mo dara, pogo si thangkha. Ang bo saimanya. Hingke Kharchi tini koi tarik, I think tini date 13 kha, hingke tini simi rini khana bwsa ang bar Kharchi mela. Okay, hingke ang pore khe ang sakha Lisa kha phaio dara, okay, belai no hambai, mwnai Lisa, kha kwchang, tamo kha kwchang Kokborok saka tamo juice ni kaisa botol di rokha kok kwrwi. Hingke nwng Agartala o biyang bwkha tong ba bro, ang Agartala o, nwng Agartala phai di, no problem, jekon jaga phai ano, amo competition khai khe ang o jaga no phainai. Hingke ang to AD Nagar o tongo. Agartala AD Nagar ta. Hingke EM, okay, kha kwchang saka EM hino, okay, belai no hambai, Lisa saka, sorry, tarik o dara, 14 tarik o dara na, acha khana o, acha khana wngnai, hai phano, hingke bo dino thangjakno, ang bo saimanya kho, ang sai khana phano thangma mano, thangnai ang, exactly, ang belai no excited Kharchi mela thangnani bagwi, mwtai bo khulumnani bagwi. Hingke ang waisa phano jora manliya, ibar hingke jora mankha, ang belai no khusi abono. Hingke khunani simi, acha khanani simi, thansa official, hi, hello, mokol kotor phone rokha. So guys, thank you so much, ani live stream o kwrwngwi tongmani bagwi, norokni chubachu, norokni hamari, norokni hambai manwi tongwi, norokni hamjakmung manwi tongwi. Ang mswk jora twi kuchugo, mswk jora kawi phai tongo, khe teibo bwskang salo support khai di, sudu ano simi ya, je tabuk nai tongnai joto viewers rokno norok apaso norok support khailai di, kuchugo kalai di, hai de. Hingke ama khe chwng kuchuk kani Sopon Debbarma dara hor, dara kaham de tong. Yes, ang kaham no tongo takhuk Sopon. Nwng bahai tong sagra de kaham no tong. Hingke nwng boro tong de comment khai tong, please khe sagra no. Nwng boro tong de comment khai tong. Hingke nwng kaham de tong sagra de dara, takhuk Sopon. Kumui norok phungo da phainai mela. Actually mela to jodi mela enjoy khainani hingke phungo ya horo se ma phainai hai da. Jodi tabuk naikhe naikhe situation bahai. Hingke salo jodi ang naikhe nako ang salo to phaijak glak, hai phano phaiba mano salo bo naikhe nako ang kisa tini, tini yakhe khanani bisingo ang planning khainai da. Hinkhe horo hinkhe to mela bo, mela to horo no bisi jomogo hai de na. Hinkhe ani chwrai rok bo belai no excited thangnani bagwi baba phaikha jokhon thangnani. Ang to nogo phaikhe thik khe tongya. Ang nogo phaikhe beraio, ang belai no beraio. Phiya ba ang saichung beraiya, ani chwrai rok baksa, ang yango thango, yango thango, park o thango, mela thango, hinkhe kun somoi hotel o thango, restaurant thango, yang thango, lama beraio. Yang yang beraina jaga kwrwi hinkhe lama botok phano berai tongnai. Bike chalogwi phano berai tongnai. Ani logi song bakhe ta, amo hai khe ang mane nok bising bising habwi tong tei amo hai. Da Sopon, please ang koina muchungo nwng, nono belai no hambai, nwng ani live stream phaimani bagwi. Phiya ba message no delete ta khai di. Hinkhe nwng kok kaham ano swi rohorkha, amswk kok kaham ni reply bo nwng kaham khe mankha. Kintu nwng kaisa message no swiya kono delete khaiya khe bo tamo hai wngjago hai da na. Hinkhe delete ta khai di, ang koina muchungo khe jotono no. Hinkhe ang khe tini no Agartala o thangwi shopping khulai phaio bro. Okay, kok kwrwi, shopping khai kha tong. Khe tam tam rok paikha, please khe share khai di chuno bo. Hinkhe jodi contact number rok communication rok tongkha khe ba chwng malai ma khe kok salai ma khe hai de bo na. Kok kwrwi chwng kaham tongkha, chwng kaham tongkha, chwng haino hai chwng malainai tini ya khana kunu ya kunu jaga o hai da. Hinkhe all viewers song please comment khai di, sabo sabo tong, sabo sabo phaikha, sabo sabo tong, ani live stream o takhano kwrwngwi tongkho joto viewers song no. Norokni hamjakmung, norokni chubachu manwi tongkha khe chwng jotono kaham wngnai, jotono khusi wngnai. Norokni comments mankha khe kaham kokno swidi, kaham comments swidi, taki norokni comments ni mutabik, norokni comments nukha khe joto viewers rok bo kaham wngnani bagwi hai de. Hinkhe cholo do ang tabuk ani room bo, ang teksa room bo do ani logi song tam khai tong, ang nai nai ang thangwi kisa share khai khana. So, yango. Yan mati. Naisidi bo dambar jama kokore kha. Bakhai lokoto tibire nai mol no sai ya. Bo pas payang ke bang bono ma phuru kabole thangbai konoi. First phaiya hwnkhe ba boyango. Hwnkhe ba ma phurungkha bwle thangba. Hai da na. Aso phaidi phaidi sai tongmani se. Hwnkhe kumui jora phungo ta phaina. Okay, ang khe tini no, okay, abo ani chwrai ni tei ani father ni ri. Okay, nini chwrai ni tei nini father ni ri na. Okay, kok kwrwi. Hwnkhe kaham kaham kok no. Hwnkhe shopping rok khai khe ba. Kok kwrwi shopping khai di, shopping khaina nango jora jora o. Chwrai ni bagwi expend ma khaio, baba ni bagwi ma khaio, hai da na. Hwnkhe chwng sudu tabuk toloi thaka khe ang sudu ani bagwi simi shopping khainai hwnkhe wngya. Chwng chini ma babano jesuk rinai, amsuk chini bwsabo chwngno rinai, amo hai khe chini future o bo hai da. Hwnkhe hai bachwi, okay, bachwi, sai maliya bachwi tamjani khai tong, ekbar phaikha di. Hello everyone. So, bai tongbai lai, sabai gra de. Indra. Hi, bachwi. Hello, hello, hello. Kaham de to, sagra de, Nagendra. Kisa busy ni bagwi se, aboni bagwi phai maliya, yango. O call phai tong hangkhe ba, kok sai tongo yango. Ekha Bobita to tongkho, Bobita to tongkho, comments khlai gra di. Mela phaina da, buru phainai rok sungo bo. Buru bo rang se kwrwi sabla se mela phaina bagwi. Mela phaina rang nang ba. Hai da na, mela phaina rang nang ba. Ba yakung kangnwi no, yakung no hima khe se paikha. Hai da na. Ukulok ni yakung khe bwskang rohordi, mela phaina bagwi tomo rang nang ba. Thangya koni bas mwtai khulumdi, mela naidi, enjoy khaidi, no kiri phaidi bas. Hai da. Hwnkhe abono ta rang bai tong khana sa. Bui chama nukha khe naisugwi tongni bas bai kha. It's okay, kok kwrwi. Sabo? Sabono? Buphuru? Wngkha bo thangnai kha. Company. Hingke abo program tong phano. Abo bui kha bo ulta se bo, abo bisingo chwngno yang yang dana bo se wngkha. Thaichuk phaikha, oh my God, thaichuk no dibor kaham da mithun, okay, dibor kaham. Belai no hambai, thaichuk, thaichuk, nwng ani live stream phaimani bagwi, ani live stream ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi. Hingke bai sara saka, "O phaika hai de, i phaika, phaika bai, i konai sene di." Bai chini bai nono ekdom tamjani nai, nukya bolo siko bo khana. Phaika, phaika. Hingke chwng kuni soro solai nai gini bai. Ha, bi, pata bahano khai tangjak kisa, nai nila. Aga nini bai kotor. Ani bai kotor simo. No. Thaichuk sabo, sabo. Thaichuk sabo ya, nini oro thaichuk swijak khe ba. Abo khe ang thaichuk hinwi ma sakha ta kok korai mwnai. Thaichuk sabo ma. Thaichuk sabo. Tamo koto abo ani cinema rok nangkhe. Saimanliya bwla. Kok kwrwi, hwnkhe belai no hambai thai, belai no hambai da thaichuk. Hwnkhe Jim saka M2 Khatkhati, M2 Khatkhati, belai no hambai ani live stream o amo kwrwngwi tongmani bagwi. Hwnkhe tini saka, "Oi dara bai, okay dara bai, dara ang bai, bai ango," hwnkhe dara bo bai bo, okay. Dara bo bai bo, hwnkhe bai tong saka de, ano siniya de, nai di kaham khe. Dara, actually do, chikon te khe profile picture chikon khe nukjago. Hwnkhe ani laptop no. Ang pore khe ang naigana toni kota ang kisa laptop on khaya kono, hwnkhe abo bising twi ma nai nai, otherwise, oi, wngko wifi connection thepajak, khel khai di. Aboni sokogwi tubu di. Ani display da akhano naikha khe nini display chikon khe nugo do, tongmani kho ang ani PC phai tongo. Hwnkhe ani PC twi ang hapnai ta, PC twi ang, tamane nini display o, nini DP o nai nai, kaphuru ang sai mannai to, otherwise nuk yang to khai hi. Mobile o ekdom nuk ya, chikon nung nai sene diko, chikon te no o jaga kunu sijak ya kaham khai. Do, iko. Kunu sijak ya oro. Hwnkhe ang ayang tino ma nai sinai. Ke dakri tugra di. Nai nai gra ko, hwnkhe nini. So guys, please comment khaidi te baki, hwnkhe norok bahai nok belai khapelaio ta, okay bai, belai no hambai nono. Ani comment reply riya dara, okay, ani nini comment ang reply rino tong bele. Hwnkhe norok matching wngjak, matching wngjak belai no. Okay, belai no hambai dara nwng samani, chini takhuk Khokendra samani, belai no matching wngjak, yes, bas Kaitor Bhagwan asis bai, hwnkhe bini asis bai no chwng tabuk o jaga o kwnwi khe ma tongo hai da na. Hwnkhe kok kwrwi dara belai no hambai norokno. Hwnkhe like done. Okay, belai no hambai. Thank you so much. Tamo khai dara, kunu khaiya. Ang just achugwi, tabuk ani nogo tei kisa pore khe nograi phaina kok, chini dol rok phainani kok. Hwnkhe abo borok phaiya sa live video tini khainai gana hinwi ang achukmani. Hai da. Hwnkhe guys, thank you so much. Norok joto ani viewers no like done khaimani bagwi, ani channel o ano hamjakgwi norok like khlai tongmani bagwi ang belai no hambai yapharo. Hwnkhe joto viewers no. Hwnkhe tei takhuk sono ma koina muchung norok bo like khai di, je like khai je ko, like khainani option mai khe saka o three dot tongo, oro click khai di, hwnkhe oda click khai di, to like wng thanai je all viewers song please subscribe khai di, jodi ani channel katal hwnkhe ba subscribe khai di, subscribe khaina ta pok di, सभी को स्वागत करता हूँ मेरे live stream पर। अगर लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब नहीं किया तो अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन में क्लिक कीजिए, ताकि मेरा हर वीडियो अपलोड करने के साथ साथ, हर वीडियो अपलोड करने के साथ साथ आपके पास रिकमेंडेशन जाए, ताकि, क्योंकि मेरा ये जेहेतु education channel, joto channel no notification sogwi nani bagwi. So all viewers song please comment khai di. Joto takhuk tai bukhuk song norok bahai tongbai lai, kaham no tongbai lai hwnwi kha kaio. Ang actually tini ang thajingo saka o tabo ang kokno sabo. Tini ang live video phaimani mainly kok hwnwi tongmo chwng jotono tabukni present situations belai no chaya chini bagwi. कहाँ से हो आप? Okay, मैं त्रिपुरा से हूँ और आप कहाँ से है बताइए, बताइए, M2 Khatkhati, आप कहाँ से कमेंट कर रहे हैं बताइए। फिर भी मेरा लाइव स्ट्रीम में आने के लिए मैं आपको स्वागत करता हूँ। Thank you so much मेरे लाइव स्ट्रीम आने के लिए। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन में क्लिक करना मत भूलिएगा। Thank you so much. Tai kaisa, tak naisa Kaitor norokni nukhungo chubatho. Amin. Tak naisa. Tak naisa. Tok naisa. Ang buji maliya. Tak naisa, tok naisa. Ako kwrwi, belai no hambai nwng ani bagwi kaham kok samani bagwi. Thank you so much. Takhuk. Takhuk Nogendra belai no hambai। आप कहाँ से है बताइए एक बार खटखटी जी, please comment कीजिए और कमेंट कीजिए कहाँ से है। So thank you so much. Tabukni salni present situation nugwi kono ang tini ma phaimani kok kahai se. Norok jotono saimano tini chini sal belai no hamya tabukni present situation. Siya. Okay, thaichuk ba phaikha ang sari, tabuk si nugo ang thaichuk no. Tabuk si sirikha ang. Dara nwng boro sogwi kha sakha de thaichuk. Nwng boro sogwi kha sakha de. Nwng tabuk bo jaga soi ka sagra dara, please kisa comment khe sagra de, ang sika tabuk khai. Hajing le ang siya ba thaijung rok, hingke ba ang ba khe sini sini te ang sagra de. Kishore Debbarma tamo khai tong dara, okay, ang kunu khaiya, haino just kisa ngo live stream o phaikha, hingke kisa kok sanani bagwi ani viewers rok baksa, subscriber rok baksa kok sanani bagwi ang ma phaikha. Tini sogwi kha ani nogo, okay, nini nogo sogwi dara kaham khe sogwi kha lama o. Hingke dara nwng baksa ibar manani muchungmani phiya ba nwng ba jora rimaliya ha? Ha? Iko ani logi song dara nono sungwi tongo, o je park o comedy khainai bo da hinwi sungo ano tabuk, hingke ang bo saka i hinwi. Toni bale nono nini bumung sabo bo siniya do. Hingke o je park o je kisa comedy khainai, kisa basi basi belai kheno dong thungnai hinwi sakeno bo sini ta nono. Otherwise siniya, okay. Abo khe dara saka tini sok, okay, abo khe 9ta rogo sok phaikha, okay, dara kok M2 saka. Lai lebe, lai lebe in Dimapur, lai lebe, acha, lai lebe in Dimapur, okay. আপনি ডিমাপুর লাগা আছে নাকি? আপনি কি নাগা মানুখান আছে? Khatkhati? Angle tiffin khai gurana ko. Okay, tiffin khai di dana kok pore, tiffin khai di, tiffin khai bro, kisa kaham khe tiffin khai di ta, mane nwng tiffin bo khainai, yango ani live video bo phainai, ano bo nwng nai tongnai, yang tiffin bo khainai hingke nini tiffin khainai disturb wng thangnai ta kok kha mose, hingke ani live video borok kok ya, ani norokni je sapungo norok mayo khuijak tongkha na, jotono salo samung khaio, mayo khuijak bo hai da, hingke chadi chanani phuru disturb wngya karwi, chadi. Kaham khe tiffin khe dara na da Kishore no. Hingke ani live stream phaimani bagwi ang nono to hambai na maya phor da nogo saka ang kisa mai chagrana do bro. Yes bro, chadi, belai no hambai nono ani da kurungwi tongmani bagwi chadi. Mairok chadi kok kore. Garo, okay, acha, Garo, आप गारो है क्या? Okay, कोई बात नहीं, thank you so much मेरा live stream आने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद। Ang lachikha buaijwk komani rok si sinijak sio. Nini comment poriwi tongo, bo nugwi tongo, nono nini comment no. Mane, actually, kok khe tamo sariman, bo, mane, amsuk borok kamo bwlwi na, hingke muitu maya ta, hingke tabuk bo thaichogwi sama jago, ang bo to saya ko bono khe thaichogwi sabo, hingke bo saiman gana ta, kisa chehara nugwi ma hai bwle, hingke bo nini display o habwi nai mano, hingke ang khe nai maya, yang screen o tongo twi, hingke ang hapnai, hingke ani text mobile ma hapnai, hingke bani laptop ang ma hapnai, hingke ang sinai. Hingke hi M2 khat khatu, khat khatu ko khat khatu. Okay, thank you so much guys. और कौन कौन है मेरे live stream पे, please comment कीजिए। कौन कौन आया हुआ है, अगर मेरा चैनल पे नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन में क्लिक कीजिए। Bell icon click करना मत भूलिएगा, ताकि मैं हर वीडियो अपलोड करने के साथ साथ आप लोग के पास नोटिफिकेशन पहुंचे। Guys, please comment कीजिए। Jotono comment khaijadi please, joto ani all viewers song, takhuk tai bukhuk song, noroni kok no, noroni comment ma khe belai no khusi wngnai. Ang thaijungo sai tongmani bo come to the point, tei haino ang ani main point o, ani main topic o ang phaisiknai. Ani main point khe tamo wngkha, chwng jotono sai mano, sal to tabuk thanda wng tongo hai da, chini weather tinini salo belai no thanda, weather thanda wng tongo, kwchangma boya, kolom boya, phiya ba chini je present situation chini Tripura haste o kisa gundugol choliwi tongo, kisa walai sulai wngwi tongo hai da, hingke aborokno chwng naharwi chwng chini yaksi yagrano chwng naharwi chwng jekon jaga bo thang phano chwng abo naikolwi ma thangnai, lama ma himnai hai da. Hingke sak sakno chwng Arnold hai khe ta tonglaijadi, koina muchungo norok jotono, chwng jotono sai mano, lai thangmani salo buini bosongni borok baksa chini bosongni chini takhuk masa o ha sakani songsarno yakarwi thangkha. Chwng belai no afsus abono, hingke bini ba, mane, tai kaisa borok rok bo amo hai ta wngthuk, chini takhuk tai bukhuk song. Hingke chwng abono khe sotorko khe chwng ma tongnai hai da. Hingke bini justice ni bagwi chwng pray khainai, tai chwng appeal to khainai no khainai, jotono abo khaiya to kwrwi, bubagra bo khaino tongo, chwng bo khainai no bini justice ni bagwi. Phiya ba power bai eba phan bai chwng mungsa bo khlai manya. Hingke abono chwng ma uansuk lainai joto viewers song. Yaksi yagra thangya sakang tabuk mela hinwi tong sakha taisa, chini tomsanai tabuk bwskango mela tongo, tamo mela hinmale chini Kharsi mela tongo, o jaga rogo bo phainani phuru hingke kisa yaksi yagra eba kaham tongmung khaiya konwi kaham khlai chwng phainani, dol kaisa khe chwng phailainani hai da na, saichung kwnwi rogo lama rogo himnani khe chini elaka o hwnkhe chwng kuno problem kwrwi, phiya ba buini elaka rogo hwnkhe chwng kisa ma naisikna hai da, hingke abono chwng ma wngnai. Tani mane jehetu chwng chini borok hamya wngwi, mane chini borok chini yakarwi thangwi tongo khe chwng bini bagwi bo chwng justice khaina khe kisa chwng Tamo sanai tabuk ang, mane, kisa oste oste khe samung ma khainai hai da. Hotat khe chwng hor bo hor nang khe hor chwng thang mane nok khambai tano, amo hai khe chwng samung tang khe wngya. Ang nai bwlai buaijwkni video, okay, buaijwkni video rok nai tong phubo. Hingke buaijwkni video nai tong khe comment rok khaidi bini o jaga o khe, comment rok khai khe bo se mane ki, ha, thaichuk phaikha da, thaichuk phaikha hinwi bo sanai jat ta. Hingke bo comment khainai jat. Kok kwrwi, hingke dara mairok da chakha nwng sagra da no kisa, da Songkor, please sagra de. Hingke all of you guys, please comment khaidi, sabo tongkha ani live stream o. Hingke norok comment khai khe ang bahai khe kok bujinai, sabo sabo tong, norok comments ma kha, norok comments mutabik kok ma sakhe belai no khusi o guys. Hingke dear friends song, hingke bahai jotono kaham no tongbaina. Hingke ang tei kaisa channel recommend khainani muchungo norok jotono no, dada no bo ani tei kaisa channel tongo, jeta ang o jaga martial art ni channel, martial art ni ang video dao, mane kickboxing ni, kickboxing, Muay Thai ni ang video dao, ani nijeni video, nije ang banogo agio, tabuk banogya, balokha banokjakya, teibo ang teisa chengnai baloknani bagwi, hingke jora kisa mayani bagwi ang banok maya tongkha ta, hingke ang teisa recommend khainani norok jotono khainani muchungo, ang o jaga swinai hi, hello, all viewers, okay. All viewers, ang tabuk omo khe comment kaisa rohorkha hingke, mone khaidi o comment obo ani no. Okay, hi hello all viewers hinwi je tabuk swijak, abo ani no Tiprasa Mithun. Hingke norok jotono o channel o bo kisa subscribe khaidi, jotono ang koinai muchungo o jaga o ang kickboxing ni, kickboxing tai Muay Thai ni ang techniques ni beparo, ha, techniques ni beparo ang short video rok banogo ta. Hingke muya rogoi twi phaijak. Acha, muya rogoi twi phaijak bai chakha. Tok bai, acha, tok bahan bai songwi chakha ta kok kwrwi dera. Ani bo paikha khe, ani bo suti paikha, ang bo hai kheno twlangnai. Muya rogoi joto tang jagala, chwng rok Assam Regiment ba buini nokni borok hingke kok sade sade nukha na bukhuk kok akhar thang. Hingke buini jagani borok hingke tamo chutney rok twlango, achar rok twlango, hingke chwngle North East ni borok ba achar rok twlangya hai na, mui rok twlango, hingke moso, berama hai rok mase maya manthokya manwi chwng twlangjago ta. Hingke kok kwrwi dera jora jora mistake wngwi phaisa phaio. Hingke, oh, guys, please comment khaidi sab sabo tong. Hingke tai tola o Tiprasa Mithun hinwi swijak tongo. O jaga bo norok subscribe khaina bagwi ta pokdi. Hingke mistake wngkha na. Yes, mistake wngkha. Hingke o jaga bo subscribe khaidi, abo bo ani channel no. O jaga ang kickboxing ni techniques, hingke aboni short video rok ang swnamo. Hingke chwng bahai khe kick khainai, bahai khe punching khainai, bahai khe chwng technique aborok ta. Hingke aboni video rok ang swnamo. Hingke norok no koina muchungo, norok borok thang subscribe khaijadi o video no. So guys, please joto takhuk tai bukhuk jona belai no hambai ani torof se. Thank you so much from my side to coming my live stream, all of you viewers. Belai no hambai jotono no ani live stream o kwrwngwi tongmani bagwi. Please norok comment khaidi, nai simi ta tongdi, nai tongo norok jotono saimano. Phiyaba naimani bisingtwi kisa typing bo khaidi, taki ang saimannai khe sabo sabo phaikha ani live stream bisingo. Tai ani, ano sabo sabo nai tongo abo ang bujinai bagwi. Hingke tei kaisa kok khe tamo norok comments khaidi, kaham kok no swiya kheno comments khaidi, taki norokni comments ni mutabik ang norokno kaham reply ri manani bagwi. Tai norok je comments khai, o comments no reply mankha hinkhe, tei je nai tongnai borok rokni bo kaham wngnani, borokni bo hamkrai wngnani bagwi amtwi comment khaidi. Chini future ni beparo chwng kaham kok sanani, bahai tongnani, hinkhe tei chini aboni bisingo chwng tamo sanai tabuk, chini education ni beparo, business ni beparo chwng, ang bo amsuk to rwngya, phiyaba tini nwngbo rwngya, angbo rwngya hinwi chwng kunu khaiya tongkha khe, share khaiya tongkha chwng bahai khe rwngnai ba na. Khoroksa khoroksa chwng kok salaikha hinkhe chini kokno chwng communication khai tongkha khe, share khai khe chwng bujinai khe chwng tamo kokno sana nang ba tamo samungno chwng tangnani nang. Hai da, amo hai khe samung, amo hai kokno twi chwng salai khe chwng teibo khusi mano ta. So guys, belai no hambai norokno ang haino hai sarna muchungo. Comment khaidi, Pritom saka dara, hi, saka hello mwnai, mwnai Pritom, welcome once again to my live stream. Ani live stream phaimani bagwi haino hai nono belai no hambai yapharo, paiphlaiya hambai. Nwng mairok rw sai paibai kha, please sagradi Pritom, takhuk Pritom. So all of you guys, bahai tongbai like comment khaidi, norokni comment ma khai, norokni comment ni mutabik ang bo kok sawi mano hai da. Joto viewers rok, tei joto viewers rok bahai tong, please comment khaidi. Ani live stream o phai ang masa kwrwngwi tongmani bagwi belai no hambai. Ang actually video bo sanamaya wngkha, onek din wngkha, balok kha. Hinkhe balokmani bisingo tabuk ang tisa haino hai chaitok tongo khe tisa live stream o tisa video rok swnamnani bagwi, phiyaba nogo phaijak ba tisa jora crisis wngwi tongkha manya. Hai da, hinkhe kok kwrwi, it's okay. Guys, please, tamo khai da swngkha saimaliya, tamo khai ang mungsa khaiya, just Achugwi tongo norokni bwskango norokni mobile screen o norok bacha kok sanani bagwi. So once again come to the point, ang kisa sanani muchungkha, tamo thaichukgo bo saka ang kokno kok kwrwi. Hwnkhe do, dara tamo tamo khai? Acha, ang mungsa tamo khai mane ang tamo khai amo da, ang kono khai, ang job khai do, ang kubui kok saka ang job no khai tongo. Sinchen, hai Sinchen, sabo wngkha Sinchen, buko ano rok phai kisa. Ha? Kathoni mung? Acha, Pritom no nwng Sinchen hiya. Acha. Acha, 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 kok kwrwi. Hwnkhe nono saka passenger, oh my God, passenger man. Nwng tamo job khai? Okay, ang job khaio, bas, kisa normally job khaio. Hwnkhe tamo job khai na, ang tamo sanai, normally job khai dara do. Hwnkhe joto kokno joto jaga o kisa satok yang tongkha bwle na. Hwnkhe tamo job khai abo to ang aswk saswk manglak, nakardi ano. Hwnkhe norok saimano muchungkhai, kok kwrwi ang jotono sao, ani Facebook ni bisingtwi ang joto communication khlai di. Hwnkhe ang twi norok sung hwnkhe ang norokni protek personal ni no ang jawab di mane. Hwnkhe abo khe ani personal reasons, ani personal tamo sanai tabuk, personal matter hwnkhe abono amsuk ang share khailiya online o. Hwnkhe ta joli di dara, nwng samani kokno ang full fill khe ang reply khai manliya dara passenger man no. Hwnkhe mai chakha, yes, ang mai chakha, nwngle mai chakha sagra di. Ani channel o jodi katal hwnkhe ba please subscribe khai di, chini takhuk passenger no. Hwnkhe subscribe khaina ta pok di, joto ani all viewers songno ang koinani muchungo. Hwnkhe jodi katal hwnkhe ba subscribe khai di, subscribe khaima loge loge bell icon o click khai di, bell icon o, jehetu ang protek video upload khaima loge loge nwng thani notification sobainani bagwi. Okay guys, please, sab sab tong, please comment khai di, tai ani o video no like, jodi chajak kha ba like khai di, like khainani options maya hwnkhe ba, saka o three dot tongo, oro click khai di, dot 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 click, then o jaga like ni options mane like wngwi thanai. Hwnkhe tei ani channel jodi katal hwnkhe please no koina muchungo ang subscribe khai di. Hwnkhe subscribe khaima loge loge bell icon o click khai di, taki ang protek video upload khaima loge loge nwng thani notification sobainani bagwi. So guys, norok bahai tong bai lai please comment khai di. Norok comment ma khe ang belai no khusi wngnai, norok comment mutabik kok ma sa khe. Tiprasa Mithun, bahai tong lai bai takhuk song, okay, bahai tong lai Khumjar Debbarma. Nini para boroni sa, okay, Khumjar Debbarma belai no hambai. First of all, I want to say thanks and joto nono belai no hambai ani live stream phaimani bagwi. Ani para hwnkhe Komolpur o. Hwnkhe nini para hwnkhe bo jaga wngkha, mwnai, bukhukjwk Khumjar Debbarma, mwnai Khumjar bahai tong sagra di please kisa comment khai kwnwi. Passenger man saka nini para bro, okay, ani para Komolpur o. Hwnkhe nini para boro wngkha passenger man, please sagra di takhuk passenger. Hwnkhe thank you so much once again comment khlaimani bagwi. Hwnkhe I would like to request all of you guys, please comment khai di ano norokno ang jotono no, joto dear friends rokno. Hwnkhe norok comments khai khe norok comments, norok comment khai khe ang bahai khe ang kokno reply rina hai da na. Hwnkhe hai phano thank you so much norokno ani ama bwsa kulugwi tongmani bagwi. Nondon Nagar, o chacha Nondon Nagar na. Kok kwrwi, ang bo Agartala o no tongo, hwnkhe Nondon Nagar ang bai bisi chaliya nwng saimano, ang bo Agartala no tongo tabuk, ei muhurte ang Agartala o no, hwnkhe kok kwrwi hwnkhe thaichuk da thaichuk saka, mane nai tongo ta kok kwrwi, mokol ya sa. Hwnkhe pechaka butui help malobi, butui help malobi, okay, butui help malobi, okay, mane ang sama khe tamo butui help mane o jaga o, Malobi Vlogs ni jaga bini video nai di, bono support khai di, hai da, ai abo kok sao ta bo, hwnkhe tei baki o jaga sab sab vloggers tong, please ano sadi ang recommend khainai, norok vloggers ja norokni video no ang play khainai, okay, norokni video no ang play khainai, hwnkhe ang recommend bo khainai norok je jaga, norok jodi kebo vloggers tong hwnkhe, okay, Khumjar Debbarma, takhuk tama, mwnai Khumjar saka dara nwng kaijak kha de, okay, come the point, ang, ha? Ha? Kaijak ko? Ang da? Oh. Kaijak ko dai sung, kaijak ko sawano. Okay, ang to kaijak kha, well, ang kaijak kha mwnai. Hwnkhe nwng le kaijak kha da, please sagra da ano. Nwng ka kaijak kha, hwnkhe kok kwrwi, belai no hambai nini questions kaham kok sungkha nwng ano, ang nwng ano sungkha ki nwng kaijak kha da, yes, ang kaijak kha, ang obviously nono ang sanai. Oi dada thaichuk, kaham de tong, kaham de TH tamo kaham de tha. Tha se wngla ha bwle amo bo. YouTube ni help bro, mane nwng bini channel bo nai di, bini video bo nai di, bono support khai di, help khai di, amo hai ta. Hwnkhe guys, ang koina muchungo o jaga sab sabo vloggers tong, sab sabo YouTube channel chalok, ano sadi, hwnkhe ang o jaga recommend khlai mano norokni mung twi, hwnkhe tei baki rok bo norokno support khainai khoroksa khoroksa amo hai khe, okay. Hwnkhe tei jotono comments khai di, hwnkhe Khumjar mwnai, nwng tamo samung rok khai tong, poriya tong na job khlai tongo, please sagra di. Hwnkhe passenger man, Please, ang sana muchungkha, nwng tamo samung rok khai, nwng khe porasona da khlai tong, na job khlai tongo, ya akheno pora pai nok achukjak. Chini video ani personal o rohor di. Boyjwk, okay, nini video, okay, chini video. Sabo passenger da? Hold on. Okay, well, just a minute, nakar di. Okay. Okay, passenger man, engineer, okay, kaham kok no, hingke engineer complete da paikha na aswk diploma jinis khai tong na tamo, hingke nini video to ang nukha, hingke ang, well, ang kaisa nwng vloggers no ang nai naikha nini channel o, haboya kono nini channel visit khai naikha, ang hai phano ang kaisa hapnai nini channel ni bisingo. Okay, hingke nwng teisa grow khai di nini video no, nwng kaham kaham khe vlog banok di, kaham content swnam di, tai YouTube ni bisingtwi kaisa income khainani lama naituk di. Hingke ang teisa haino hai phano nini channel o habai nini naido ang tabuk. Na chini passenger man wait khai di kisa jora twi, hingke Khumulwng ni program khai phuru ni video. Okay. Acha, dara thai tom saka, chini video ani personal o rohor di. Boyjwk, okay, bini video personal video chwng chini YouTube o dajak si tongo dara, YouTube o ta vlog o dajak tongo ani vlog o ta. Hingke mwnai iko mone nini channel, nini video, nini modo, hingke ang teisa well, ang teisa hap nai nai nini video play khai nai nai. Okay, nwng subscriber bwswk nini tongo ri do. 1.8K subscriber, hingke nini channel monetize da wngkha. Video nwng nini video kaham kheno naijak tongo, grow wngwi tongo. Hingke omo news channel hai da tongmo na news channel ya. Well, oroni bisingo bobo nwng red color da, omo da, kasani da na bukhukjwk da wngkha nwng sakha de please. Bukhukjwk da wngkha na takhuk wngkha na sabo wngkha, ano sagra de. Hingke please kisa comment khe sa di, sabo wngkha oboni bisingo tabuk je tongma bisingo sabo wngkha nwng ano sagra kisa. Hingke okay, ang pehjai masa YouTube yakar rijak, yakar rijak, acha YouTube yakar rijak na. Kok kwrwi nwng 1 year sakang video damani, hingke 5.5K views phai tongo, hingke jodi nini major problems hingke ba it's okay, no problem. Jodi major problems kwrwi hingke ba nwng YouTube no kisa continuous khai khe belai no kaham wngnai. Hingke nwng bo wngkha, please sagra di kisa YouTube yakar rijak saka nwng, hingke just offline no kam khaio. Acha, offline no kam khaio na, acha kok kwrwi. Pore khe tamsa YouTube yakar rijak, okay, kok kwrwi YouTube yakar rijak bla. Hingke, well, mane nwng teisa jodi chengkha hingke ba belai no chanai, tai nini channel grow wngwi tongo. Hingke nwng yakar rijak khe ba ang teisa nini channel tabuk ang left wng sinai. Okay, hingke chaitok di teisa kaham khe video rok swnamnani bagwi. Hingke YouTube ni bisingtwi chwng sai mano, joto no kaham kheno income phaio, kaham lama phaio, hai da na. So guys, please comment khe di sab sab phaikha, hi, hello, hingke ani live stream bo phai, ang bwsa kwrwngwi tongmani, bukhuk ni jolo ang phai. Ani live stream o, ani live stream phai, phaimani bagwi belai no hambai. Time manya ulo taisa settle wngwi phaio nai. Acha, kok kwrwi, no problem, khai di, time naitugya konoi. Ang bo haino kisa jora kesep wngwi thangani bo, live video rok khainani ba video rok swnamnani bagwi jora manya tongwi khibi. Hingke Benjamin o video ang behin da khe, acha, acha, kok kwrwi. Hingke mane nini chehara ang tei video naikha khe ta nukha mo nini chehara bobo nwng tamo hai da na. Hingke kok kwrwi. Yeah, guys, please comment khaidi sab sabo tong. Norokni comment ma khe, norokni comment mutabik kok ma sakhe belai no khuji nai, guys. So, thank you so much सभी दोस्तों को मेरा live stream आने के लिए। अगर आप लोग, सॉरी, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन में क्लिक कीजिए ताकि मैं हर वीडियो अपलोड करने के साथ साथ आप लोग के पास नोटिफिकेशन पहुंचे। So guys, please comment कीजिए। Joto viewers takhuk tai bukhuk songno ani channel o katal wngkha, please subscribe khai di, subscribe khaina ta pok di, subscribe khema loge loge bell icon o click khai di, taki ang protek video upload khema loge loge no notification sobainani bagwi. Tai ang request jotono no, jodi nok jodi ani video no chathak kha, like khai di, like khainani ta pok di, like khainani options maya hwnkhe ba saka o three dot tongo, oro click khai di, then yango like ni options mannai, o jaga like khai di, hwnkhe like wngwi thangnai. So abo hamar bisingo ani torof se hai no hai, thank you so much. Ani live stream o kwrwngwi tongmani bagwi only passenger, only one man je ano comments khai tongnai tabuk ni bisingo. Hingkai sabo sabo tongkho, please comment khaijadi, norokni comment mangkha khe belai no, belai no kha tongthok phai. Hingkai aboni bisingtwi Haino hai ang tisa come to the point, ang je point ni bisingo phaimani, ani live stream phaimani main kok hingkha khe, tamni hwnmale borok to thango phaio wngwi tongo hai diba, borok thango phaio wng tongo hinkhe ang kaisa kokno ekbar sakha khe ekbar no pai thango. Hinkhe je khanai tongnai bo khanai tongdi, tei waisa khana phano. Hinkhe live stream to borok to up down wngwi tongo hai diba, thango phaio tongo, tisa o kokno ang repeat bar bar ma khaio. Hinkhe joto borok to kisa somoi tongsukya hai ta. Hinkhe tongo baksa borok tongo, baksa borok tongya, hinkhe je borok katal phai bono tisa ang o kokno sanani bagwi ang bwkha muchung phai ta. Mainly hinkhe chwng jotono saimano, chini Tripura hao present situation no belai no hamya, onek chini dophani borok, chini borok, chini Tiprasa, buini bosongni borok baksa bujagwi, chini o ha sakano eba chini o songsarno yakarwi thangkha, abono chwng belai no afsus. Chwng Kaitor Bhagwan thani surinai bini atma santi wngnani bagwi, kaham tongnani bagwi. Hinkhe norok bo kaham tonglaidi nogo, yaksi yagra, jekunu jaga thangmano yaksi yagrano naharwi thangdi. Mane yaksi yagrano naharwi thangdi bolte yang bo nahardi, yang bo nahardi, amhai kok ya, amhai kunu proshno ya. Hai diba? Hinkhe mane kisa uansukdi tiki ang tini o jaga thangkha khe kaham da wngno, hamya da wngno, ba tabuk ang saichung saichung thangkha khe ani mungsa suk da wngno, kunu danger da tongno, amoro chwng naikolai konoi ma tongnai hai diba na? Hinkhe charging. Hinkhe amo hai khe chwng naiya konoi jodi chwng mane sak sak chwng sotorko khe tongkha khe chini saka mungsa bo wngnani amsuk khoti kwrwi ta. Hinkhe phuk, otoma phok phok. Dara nwng boroni ba, okay, belai no hambai phok phok. First of all, thank you so much, belai no hambai. Ani live stream bo ang basa kwrwngwi tongmani bagwi, ani live stream phaimani bagwi. So, bahai tong sagradi, ang hinkhe Komolpur ni, hinkhe nwng hinkhe bo jagani ka, phok phok, phok dainai na phuk dainai ang bo phuk kok kwrwi ang mane spelling chari miya tongkha ta bo si kok do. Hinkhe ang kisa spelling chari miya tongkha ta. Hinkhe mwnai, dara de hinnai na mwnai de hinnai. Nwng boroni wngkha nwng bo sagradi please kisa ano. Hinkhe ang hinkhe dara wngkha saka, khumjar mwnai saka, dara nwng aste aste khe kok sadi hi lengwano. Okay, to aste aste khe kok sanai. Ang actually kisa kok speed kok sao ta. Aboni bagwi ta hinkhe nakardi aboni bagwi. Hinkhe tamo mole ani kok jodi bujiya hinkhe ba ano taisa norok ano questions khai mano, kok sungwi mano, it's okay, no problems. Hinkhe jodi buji khe ba kaham kok no belai ni khusi ni kok. Hinkhe aboni bisingo, mwnai, thank you so much, nwng ano ani bagwi nini hamjakmung rimani bagwi, actually nini hamjakmung rimani haino bo riwo no riwo, nwng ani kaham uansugwi no nwng ano sao dara, aste de. Ha? Aste de kok sadi hinoi. Hinkhe ang aste de kok sawi kok sasinai tabuk nwng lengwano hinoi samani bagwi ang belai no hambai nono, ani bagwi kaham uansukmani bagwi. Thank you mwnai, nono belai no hambai. Hinkhe phuk takhuk nwng boroni wngkha sagradi, please nini comments no ang naisingwi tongkha, hinkhe nwng comment khaidi. Hinkhe all of you guys, please comment khaidi, sab sabo tong ani live stream o ang basa kwrwngwi tongo hinkhe ba norok comment khaidi, norokni comments rok mankha khe ang belai no khusi wngnai, belai no tongthoknai. So guys, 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 yes, please comment khaidi, kaham kok sadi, kaham sungdi, sabo sabo tong ani live stream ni bisingo. Hinkhe joto baksa tini ang malaikha, belai no khusi wngkha. Hinkhe tini ani live stream o onek borok, kisa borok phaikha, hinkhe chini hai hai chini phuk mane seka omo, omo basui de dara, yes, abo ani nini basui no ani logi song no ani group o. Hinkhe bo kisa rest khainani sai tongkha ba. Hinkhe dara nwng boro job khai? Actually ang job out of state o se, ang Tripura haste o tongya, hinkhe ang tabuk chuti phaijak kisa din ni bagwi. Hinkhe tabuk ang already ang leave o phaijak, hinkhe ang to out of state o tongo, phatar ha o tongo, phatar ha o ang job khaio do. Mwnai khumjar, hinkhe khumjar, mwnai khumjar nwng boroni ano sakamo thaichungo, ang pokma hai hinkhe tongko ani comment no, dara ang, ha? Belai kes kes wngna. Okay, hinkhe thank you so much guys. Ani live stream abo sa kwrwngwi tongmani bagwi joto viewers rokno, bahai tong balai please kisa comment khai di. Hinkhe comment khai kok sadi ama baksa norokni comments ma hwnkhe ang belai no khusi wngnai, kaham hamya, kaham hamya bolte kaham kok no comment khai di, kaham kok no share khai di. Taki norokni comment nukha hwnkhe out of state phano bo jaga sa dara. Okay, out of state mane ang UP o tongo, Uttar Pradesh o do, ang Uttar Pradesh o job khaio, ang oro no tongo. Hinkhe thaichuk chini dara, dara thaichuk phaichuk khe tamjani mogo korok tikle konoi. Hinkhe kok kwrwi dara, hinkhe all of you guys, please comment khai di. Khoroksa comment khainai bwle, tabuk 29 views wng tongo, jotto 29 views takhuk tai bukhuk chwngno ang ani torof se belai no hambai, thank you so much, ani live stream ang basa kwrwngwi tongmani bagwi, norokni hamjakmung ano riwi tongmani bagwi. Ang aboni bisingo tei kaisa sana muchungo, jodi ani o video no chajak hwnkhe ba please like khai di. Like khainani option maya khe saka o three dot tongo, oro click khaidi, then o jaga like ni option mannai, hinkhe aboni pore hinkhe like wngwi thanai. Jodi ani channel katal hinkhe please subscribe khaidi, subscribe khaima loge loge bell icon o click khaina ta pokdi, take ang protek video upload khaima loge loge nongthani notification sobainani bagwi. Jampui da hina na Jaimpui hinai buji maliya takhuk. So thank you so much ani live stream phaimani bagwi, ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi. Boroni wngkha dara nwng sagra de, dara kaham de tong nwng? Yes, ang kaham no tongo, nwng bahai tong sagra de. Takhuk Jampui nwng kaham de tong sagra de. Abo khe Obinash Jamatia phaikha, chini takhuk Obinash Jamatia kumui kaham de tong bai khe biyang thangkha. Okay, ang kaham no tongo, ang kaham no tongo, nwng le bahai tong kaham de tong mwnai sagra de. Hinkhe nini bai bo kisa rest khaikha hinwi bo bisna o hapjak, mane rokojak. Hinkhe bo rest khai tongo tabuk kisa. Hinkhe tamo hwnmale tini ani nogo nograi phainai saiman tongkha bo tini, tini charta families phainai ani nogo. Hinkhe nograi phaikha hinkhe bo to kam to ekdom ta sadi belai khe kam ma khainai tini. Hai da, ang khe achuk achugwi order di tini bono, omo khaidi, omo khaidi hinwi. Hinkhe ang le order masa bila, hinkhe ang order khai tongnai, hinkhe bo khe samung khai tongnai, amo khe bo tabuk kisa relax khai tongo, relax khai khaini. Hinkhe ang khe aboni bodol tabuk, oro hinkhe ang achugwi chanani bagwi tabuk khai kok sawi tongo ta, kok kotor kolok hai, hai na. Okay, da thaichuk sajak ba haino hai, Mithun bro, ani aro berai phaidi Kalimpong, Kalimpong dara nwng tongkhai ang thangkhamu, hinkhe tabuk nwng kwrwi hinkhe ba ang bo, well, ang try khainai thangnani bagwi, phiya ba kisa tom hai wngnai bwlwi na, dara se kwrwi hinkhe ba. Tei nini o thani na, abo kok kwrwi. Belai nai dara ang well try, ani jora mankha khe ba ang beraina bagwi thangnai. Hinkhe nwng nogo tongphuru, ang bo jora manya, nwng bo jora kesep, ang bo para o thangjak, chwng kwnwi malai nai phano se malai malai ibar. Hinkhe hai re dara, omo hai wngthai kha chwng kwnwi ni. Hinkhe ang pore khe haino hai khe sajak Jampui sakha dara, nini kami khe biyang, ani kami khe Komolpur o, nini kami khe biyang sagra de, Jampui nini kami biyang kha sagra de, please ano comment khe sadi, thank you so much comment khaimani bagwi. Takhuk Obinash sakha, o mai chakha, mai chakha de kumui, nini para khe biyang, okay, ani para hwnkhe Komolpur o, ang haino sa ani para Komolpur o, ang khe mai chakha, nwng mai chakha sagra de, mwnai Obinash Jamatia, please sagra de, bai tamo khai, okay, bai tamo khai, bai kunu khaiya, bai kisa relax khai tongo tabuk, hinkhe bo kisa relax khai tongo, Khumjar takhuk, Khumjar takha family dinner, dinner tana dara nwng phaimani bagwi, yes, family dinner tongo, hinkhe ani family tongnai, hinkhe tei ani apon bai bo tongo, ani apon bai phainai, hinkhe tei ani family ni bini friends rok phainai ta, hinkhe total charta family phainai ani rok tini ta. Hinkhe charta family phainai, ek logi aswk chwng mai twi chalainai tini kisa family party tongo, hinkhe ang bai sakha, dathai sakha tabuk ang tongna jaga si phaidi hino. O acha, acha, nwng tongma jaga, nwng boro tong dara sagra ano, nwng tabuk boro tong, nwng boro tong dara sagra please. James HK sakha, where are you from? I am from Tripura. I am from Tripura and you, where is it from? Please comment kijiye. And James HK, where is you from? Please tell me. Just I want to know also. Jampui sakha, oh, Sabrum, Kolachora, Kolachora o. Okay, Sabrum, Kolachora o. Hinkhe ang to ayang thangkha ekbar Sabrum bo, hinkhe Sabrum Kolachora bo ang agi thangjak, ekbar no thango donation khaitani. Hinkhe ang nono sai khna dinai, Jampui ji ang nono sai khna dinai. Chwrai chikonte, chwrai chikonte bohok kotorma kai last 2 years sakang to tongkha, chwrai chikonte bohok kotorma wngwi achaimani jeta, achaimani pore bohok kotorma wngwi chwrai bohok phurijak ta. Hinkhe nwng sada mankha khada khana ka nong yang Jampui ni no. Hinkhe ang bini nogo thangkha, hinkhe chwng chini NGO ni torof se, chini NGO ni torof se, Tiprasa Sengkrak Motha ni torof se, chwng oro chubachu khaina bagwi thangkha. Sabrum bo abo ani last time tabuk jora twi, tei abo ani first time ang oro no thangkho do. Hinkhe otherwise aboni swkang ang thangjago. Obinash sakha EM chakha, okay. Obinash jama, Obinash takhuk, Obinash nwng boroni khe sagra de, please comment khe sagra de takhuk Obinash. That is a Kolingpung, dara Kolingpung borok kha ang buji maliya bele amo. Kolingpung bo kha dara sagra de. Khumjar dema dara hinkhe chwngno mui kothok parcel khai rohor di. Okay, kok kore, kok kore, rohornai, rohornai, ta wana de. Mui kothok ang parcel khai rohornai. Hinkhe tini ang kok kore rohornai do. Hinkhe norok naising simi se tong siri ta. Hinkhe abo bisingo tei sakha James HK sakha, I am from Kuki lands. Kuki lands near Manipur. Oho. Okay, well, James, thank you so much for coming to my live streams. Thank you once again. How are you? James bhai, आप कैसे हैं ये बताइए। আপনি কুকি ভালো আছে না? কেন কি ভালো আছে? So, ভীষণ ভাল পালোঁ মই। Thank you so much. Thaichuk sakha near Sikkim dara ang o jaga bai khe sok painai sagra de jaga kon. Ang bai khe phainai. So, haiphano thank you so much, thank you, belai no hambai, ano nwng invite khaima bagwi. Pratik Verma, sinikha de ano, Pratik Verma. Tongni kho kisa balok kha ble ang live stream o phaijak ni bagwi ang kisa sini kwrwi tongkha ta. Hingkhe haino kisa nwng repeat khaikhe ang sini painai, takhuk Pratik Verma, sorry, ano nakar di aboni bagwi. Kisa phaiya balok kha live stream o, around 1.5 months wngkha ang phaijakya. Hingkhe aboni bagwi kisa sini kwrwi tongkha ta, NGB gana, ang bujikha ta abo saimankha. Hingkhe guys, thank you so much joto ani all viewers no, thank you so much for coming to my live streams. Thank you once again joto viewers no. Please ang joto no request khlaio, सबको request करता हूँ, अगर वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, लाइक करना मत भूलिएगा। अगर लाइक करने का ऑप्शन नहीं मिला तो right corner, top right corner पे थ्री डॉट मिलेगा, वहाँ पे क्लिक कीजिए, देन यहाँ पर लाइक का ऑप्शन मिलेगा, लाइक हो जाएगा। और उसका साथ साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन में क्लिक करना मत भूलिएगा, ताकि जो कि जैसे कि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ तो आपके पास रिकमेंड जाए। Prosenni Bagina, acha, nwng Panboni de, Pratik Verma nwng Panboni de, please ano sagra di. Hingkhe guys, please comment khaidi sabo tong ano live stream bo ang basa phwrwngwi tongmani bagwi belai no hambai. But norok comment khaiya khe ang kok sawi mane saichung busu kok sana hai da na. To comment bo khaijadi, norok comment ma ang belai no khuchi nai, all of you guys. Thank you, thank you. Thank you guys, thank you so much once again. So, taisa ang sana muchungo, यहाँ पर कोई अगर ब्लॉगर्स है, कोई YouTube bloggers है, जो हेल्प चाहिए और सपोर्ट चाहिए तो आप बता दीजिएगा, मैं रिकमेंड कर सकता हूँ यहाँ पर, और आपको चैनल का मैं भी सपोर्ट करूँगा। Okay, okay, Mithun, ang kisa leave ma wngsinai do group, tamo GP thangrana. GP thangrana. Okay, kok kwrwi dara belai no hambai. Nwng ani live stream bo ang basa kwrwngwi tongmani bagwi dara belai no hambai. Thank you so much. Thank you, thank you so much dara hambai. Nwng nini samung khaidi, tai nwng kaham kheno samung khaidi dara. Okay, hingkhe aboni bisingo nini sorino bo nwng khel khaidi dara, nini sorino hingkhe kaham khe naikol di hai da na, kaham khe naidi, kaham khe khel khaidi ta. Hingkhe bisi bak khe tamo chamung nungmungo kisa khel khaina nango chini borok rok hai da. Hingkhe nwng to amo hai ya, nwng nini chamung nungmo nwng khel khai tongo, ang sana nangya. Hai phano ese ang nini sutu bai hinwi ang nono tini sai sanani muchung kha ki nwng bo nini chamung nungmung rok abo kisa naikol di ta, nai di ta o jaga o, bolte, tamo sanai tabuk, bukugo phaiya wngkha kok hwnkhe. Hai da na, mane control khlai di ta kisa, aborokno hai da dara na, kisa, hwnkhe thok chamani, wak bahan chamani, chini borok rok wak bahan chana se nango hai da. Hwnkhe North East ni borok overall chwng chini nok rogo thangkha khe, mane chini tei kaisa nok tabuk jemon nwng je nogo tongo, omo hai jaga rogo tongkha khe, hwnkhe wak bahan sara, mangso sara, mai totra se laiya hinjago hai da. Hwnkhe amo hai jinis no kisa control khaina, khaima tongnai dara hai da. Okay, hambai mwnai, okay dara belai no hambai norok bo, thank you so much. Hwnkhe Pratik Verma saka, Monu tamo ano sini liya da ang hal hali o phaijak. Okay, yes, ang tabuk sinikha, nwng ano agi samani. Hwnkhe ang sinikha, tabuk sinikha nono. Okay, thank you mwnai, Pratik Verma belai no hambai, ang live stream o phai ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi. Thank you so much. Ang tamoni himale nwng no jotono saimano. Live stream ang khaya balo kha ble na, hwnkhe live stream o to borok kwbangma no phaio, hai da. Hwnkhe aboni bagwi kisa ang confuse wngwi thango ta jora jora khai, tei mungsa ya. Hwnkhe ano nakar di, nwng ese nini borok bai iba nini sutu bai hinwi nwng nakar di, ang extremely sorry abono twi ya khwnwi. So, thank you so much, nwng phai, phaikheno comment khaikha, ang bwsa ang live stream o kwrwngwi tongmani bagwi belai no hambai. Hwnkhe all guys, please comment khaidi sabo sabo tong ani live stream o. Hwnkhe belai no hambai joto viewers, takhuk tei bukhuk chwngno ang bwsa kwrwngwi tongmani. Thank you so much, joto viewers song, sabo sabo tong please comment khaidi. Hwnkhe norok comment khaikhe norokni comments ni mutabik ang kok ma sakhe belai no khusi wngnai hai da. Hwnkhe guys, please sabo sabo tong, please kisa comment khaidi. Hwnkhe norok Tiprasa Music in India. Hi, hello, hello, hi, hello guys. Thank you so much. Sabo sabo tong, please comment khaidi. Hwnkhe norok comments khaiya khe ang norok comment no ang bahai khe reply rina hai de na. Okay. Sabo sabo tong 20 likes, joto only 12 likes ko tabuk phano ani live stream o, okay, bisi bisi borok, bisi borok se like khai ani channel o. Hwnkhe saimanya je jani je, jani jani je mote ta hai de na. Hwnkhe kok kwrwi ang hai phano ang sanani muchungo norokno. Hwnkhe guys, please comment khaidi sabo sabo tong. Hwnkhe joto viewers, joto viewers tai takhuk tai bukhuk chwngno belai no hambai. Sabo sabo tong, sabo sabo phaikha ani live stream o 13 viewers. Thank you so much all of you guys. 13 views wngmani bagwi ang tei bisi jora tongrak ani live stream ang yakar sinai. Hinkhe tamoni mare ani nogo bo borok phai tongo tini, hinkhe borok kwbangma no phainai, hinkhe borokno kisa, aboni saka bo ang kisa ready wngna nango hai da na, ready wngna teri khaina nango, hinkhe bas kisa samung ma khainai no. Hinkhe ang to tini horo to ang live o phai manglak, hinkhe ang last ending o ang norokno sana muchungo, haino hai ang tini last, ani tabuk last ending o ang je topic no tubui phaimani o topic no ang norokno haino hai sanai, ang pore khe ang tini live video o ang end khlai sinai. So ani main topic ang tini live video phaimani main mudda wngkha hinkhe Khumjar Debbarma jaga hi hello, sorry dara mui ta pokdi do. Yes, yes, pokya ang rohornai no. Mui pokya. Hinkhe teisa haino hai ang last ending o ang kok sanai ani paithak jora tei. Tabuk chwng jotono sai mano, weather to chini kaham no, weather ni kok sakhe weather tini satung buya, sal buya, belai no thanda sal, hinkhe belai no tongthok sal, hinkhe aboni bisingo chini Tiprasa ni bagwi belai no hamya bo wngkha, khe chwng sai mano last time bo, last 1-2 days ni sakang chini Tiprasa bosongni khoroksa takhuk buini bosongni borok bwsa bujagwi akonai butharjakha, chwng abono belai no apsos, chwng Kaitor Bhagwan ni thani pray khainai bini atmano santi manani bagwi, hinkhe aboni bisingo norok bo yaksi yagra o thang khe kisa naikolwi tongni, kisa sotorko khe tongni, borok sotorko khe tongmani no tongmani teisa banchio teisa kaham wngo. Kutung bai chwng mungsa khaimya, chwngbo appeal khainai, khaino tongo, chwngbo chirikhoknai, chirikhogwino tongo, bini bagwi justice mannani bagwi, daktino justice mannani wngthok. Chwng jotono koijao, jotono bini bagwi pray khainani bagwi. Hinkhe tei kaisa kok khe tamo, norok je jaga thango, je jaga phaio, tabuk sal kutung belai no chini situation hamya, situation belai no kutung tungphlajak. Hinkhe je khas tor bai bisas khaiya konoi, chini yango Kanchanpur side thing je tongnai, North Tripura side o je tongnai norokno ang koinani muchungo, please norok je jaga tongdi kaham khe tongdi, kisa nokni okhorkha hinkhe saichung ta okhordi, saichung kunui khoroktham khe okhordi, dol kaisa khe okhorlaidi, tai bazar o thang phano buini bosongni para twi thangnani phainani hinkhe kisa naikolai konoi thangdi, sotorko khe thangdi, sotorko khe phaidi, hai da. Mungsa wngya, tei kok sana ang tabuk thangnai, anthani power tongo, anthani ang mungsa wngya, ang sabono kirinai, sabo ano butharnai, sabo ano bunai. Amo kunu din par ta wansukdi, chini sago buphuru tamo wngno kebo saimanya, o dino o takhuk bo, bobo sakang bari jodi saimankha hinkhe, bobo ma khe thangla khamu, bobo o dino mahai in case mahai khe problem wngla khamu. Wansukya wngno thangkha, mahai wngjakha. Hinkhe obo ang koina muchungo joto viewers rokno norok thang phano, mane je jaga thangdi, yaksi yagra naidi, thangya sakang ekbar 100 times wansukdi ki ang o jaga thangkha hinkhe, oroni thangmani lama kacharo jodi ani kuno problem wngkha ang tamo khainai, ang bomo hai khe step nanai, aborokno wansukdi, hinkhe kisa kirina bo nango, borok sudu kiriya hinwi tongkhai simi se wngya, tai mungsa wngla hinwi wansukwi tongkhai simi se wngya, mungsa bo wngphano mano ble na, borok theka besa phaimani abo kebono sungwi phaiya, abo hothat khaino phaio, urgently phaio, recently phaio, hinkhe incident wngwi thango hai na, hinkhe jephuru chwng incident wngmani pore khe chwng wansukgo ki ang yango phaiya khe wngla khamu hinwi. Hinkhe amo bagwi ang koinani muchung joto ani all viewers song, takhuk tei bukhuk song, joto Tiprasa dophani joto mare kiching song norok jotono ang sai joto sio, ang sina, ang sanani nangya. Jotono educated person, education person jotono, hinkhe ang sanani nangya. Hinkhe teiphano ang norokni ese ang khoroksa Tiprasa wngwi, ese ang khoroksa norokni buphai wngwi, eba norokni bwta wngwi, eba norokni dol friends wngwi ang norokno o kok kaisa ang sanani muchungo. Ki norok je jaga pho tongdi, kaham tongdi, kaham yapri sedi, kaham lama o himdi, kaham kokno khnadi, hamya kokno yang di khnadi, yang di khibidi, yang di khnadi, yang di khibidi, kaham kok hwnkhe yang khibi khnadi, bas bokhorogo joma khaidi tei samung tangdi, kaham kokno khnaui kaham yapri sedi, hamya samungno ta tangdi. Okay, haino hai norok baksa ang malai phino ani next live video ni bisingo, live video twi norok baksa kaham kok sanai, kaham topic no tubuya konoi, ani bo education channel no joto saimano, education ni kok sanai, motivation ni kok sanai, business ni kok sanai, hinkhe aboni bisingo vlogs ni kok sanai, income bai khe chwng earning khlainai, aboni twi chwng kok sanai, bai khe chwng dukan kaisa kwtal khuluknai, aboni kok sanai, kaham kaham je norokni comments khlaimani bisingtwi ang kok sanai bagwi try khainai next live video ni bisingtwi. Okay, hinkhe tei joto bayap song, joto takhuk tei bukhuk jotono bye bye. Tei hambai ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi last ending video no like khai, like khaidi, like khaina option bai khe ba saka o three dot tongo, oro click khaidi, yango like wng thanai. Tei ani channel kwtal wngkha, please subscribe khaidi, subscribe khaima loge loge bell icon o click khaidi, taki ang protek video upload khaima loge loge nini notification sokbainani bagwi. To, so all of you, takhuk tei bukhuk song, joto mare kiching song, hanok dara song, jotono ani hamjakmung jotono yapharo. I love you all, Tiprasa peoples, joto all viewers. I love you all viewers. Bye bye. Jotono kaham tongdi, khusi tongdi, happy tongdi. Tab tak ke liye phir se next video no baksa next live video malainai. Hambai.